Россия телеканалында Карачай Черкес Карал телевидениянын Карачай бөлүмү кесин эртеңге берүүн башлайды. Алайды да бизни студиябыздын конагы ала милletibizни атын мактап улайттырган жашлары эмда кызлардыла. Ал эсеуа бүгүн да бизни студиябыздын эртеңге сыйлы конагы, ол милletibizни мактаулуу Фахмулу кызы. Сагат чыктабы аны сиздин көп зат айтыракпыз, тыңлагыз. Россия Федерациясынын соолук сактоону айырмасы, Россия Федерациясынын урунууну айырмасы, Карачай Черкес Республиканын мактаулуу врачы, 45 жылны жашоон медицина була байламлы эткен милletibizни сыйлы кызы. Перинатал аралыкта неонатальный болушлук берүүдөн зам главного врача мал бары да бир таулут шырууну үсүндөдү. Хош келиңиз, Хубилияны Магометовна кызы Фатима. Жашооңузду медицина була байламлы эткенсиз. Калай сайлаган эгиз мабы жолуну? Кичеликтен саби заманыбызда биз атабыз ла, анабыз ла, карт атабыз, карт анабыз ла бирге Красный Октябрь элде өскөн эле. Анда карт атам, карт анам аурусала, анам хаман бизде Октябрда участковый больницадан Пичилян Асхат деп врачыбыз бар эди. Бусталлан Хусей деп да фельдшер. Аллах экисин да жандетилетсин, мен аланы мабыз бүгүнде эсимде турат. Хаман чакырыйт да мен кичи кызчык алага карап, алада давлениясын өлчөлөп, уколла этип давлениясын түшүрүп, кар ауругалайрын сайын келип, ала келип кеткенле карт атам була, карт анам жарып ала этийле да аны була о заманда жүрөгүм медицинага илешип калган эт. Чиница заманымда да жарачыгы баш болсо менге хаманда конушубуз, тирибиз да келген эдик чын эле. Итил чапрак подорожник да маны кипетит этип обрабатывать этип байлоочум эсимдеди. Андан сурова мен уже кесим кесими ажымсыз уже сайлап эткеним врач болдума деп. Билгенден сизни үйдөгүңүздө сиз Карачайынын бурунку элдеринин бири Кызыл Октябрда туугансыз. Анда өткөндө сиздин жашлыгыңыз сабилийиңиз да. Школунда анда бошогам. Октябрда 10-чу классты бошогалай Краснодарда медицинскийге кирип алай. Октябрдан кеткенем Краснодарга медицинский о заманда институт деп сагатта университет. Биз билгенден сизни атагыз өмүрүңүз анда өмүрүн жашоон колхозда ашырганды эмне зат айталык санысынан? Атам эң кыйын иште иштейди. Колхозда мал була күрөшөйди. Жайлыклага кетип анда турса биз да кичечикли болгонлугубузга бек кайгырыйк, аңа коркуйк атам аракетсе. Сура биз эгечили карнашчыбыз жаңыз бир Махубилян Хасан сиз таныган. Аны кичелей да биргесине алып кетейт да ул кичеликтен чыныккан өмүрлүгү алай кеткен мен карнашым Хасан аңа үлгүдү биргесине алып кетейт да анда тауда ташта Клохорский перевалыны башында ул мал кеткен заманда атлага үрөтүп Хасанны бүгүн да барады атлага сүймеклиги бүгүн да уже кеси 60-тан атлаганда да ат белинде переходлай деп Кавказда ул адам барып мореге дере абады биргесине да алай жашыланын жыйып моул барысы атам үрөткөн атам биргесине алып барып биздин да таудан түшкөнүнө хаман иштерге үрөттүрөт. Ну атам да анам да карт атам була, карт анам да биздин кичеликтен ишлерге да окурга да не затын тартына дере тутугуз деп алай үрөтүйлү. Школда окуган заманыбызда да анабыз контроль этип школга келип оценкаларыбызга карап анагыз Байчураланы кыз билеми? Анам Байчураланы кыз да. Байчураланы Умар эфендинин кызы Шахира. Сиздин үйдөгүңүздө эгечиңиз эмде карнашыңыз биз билген Карачай Черкес Республиканын мактаулуу врачы Хубиланы Магометовна жашы Хасан. Үч медицина кулукчу бир үйдө ол калай болады? Хасан эгечигим Мариям да ол да жашоон 40 жыл уже сабиле була детский поликлиникада. Соро бирге жыйылсак биз ол аны үстүнөн сүйлөшкөнүбүз болушкан дейт бири бирибизге. Жаңылыкларын айтабыз медицинада. Ар ким кесинин специальностунда жаңылыкын айтады.
А Мария Магомедовна, я чумла, меня сюз консилиум, это такое я бы... Ол был шатта сізге медицинаны, былай, аннан да егет интерге. Алайды, был шыпма даже, ищи біз бара тұрғалай, бір-бір бізге звонит, бір-бір біз бада... Ушағатыз. Егеншігіз қарнашығызны тұшында да, сізіні үш сабиігіз дейік, екі жашығыз, қызығыз да врачыладылар. Кардиолог, экси да хирургла. Қалай сайладыла, алауа, сіз мі көгістігіз, сізіні үлгігіз білем бардыла алада? Ну, ма Хасаннан башласам, бірінші қарнашым Хасан Магомедович Хубиев, мен Краснодарда келіп оқыған заманда, ол меняр Краснодарға келгенде тейд, о заманда аңлағаным Хасан медицинаға көзі қараған. Маны бұла ол да кесін медицинаға байлап, аны бұла медицинаны сайлады. Ұзы бұла Мария Магомедовна да Краснодарға мене даже поступат еді да келген еді артта Ставропольда. Ол да аны бұла аңылап медицинаны. Мен ішіліп башылғанымда уже ішке келгелер да болы еді. Мені сайлағаным алаға да жоқты айтырға. Сәбілеге мен түсін айтсам, ханам да айтқан етейім. Медицинадан еге құлық жоқты, медицинадан бек адамға жараған, медицинадан бек жарсуыны кетірген жоқты десем, ала мене тыңыладыла, мене тыңылап бардыла медицинаға үшісі да. Алайды Хасанны сәбелерді алай бардыла, Мариямны да егечіме. Бұрғы бұла келін көу да барысында бір-біріне қошып айтсақ, талай медицина ұлтшы болып мұқалады? Барыбызда медицинский семья болабызда, көулені, келілені де қошып айтсақ, 14 врач барыбыз ма бізіне атамы үйдегесе айтырға. Бір районда, бір талай районын айтсаң, алай бір врач болыр, сізін үйдегізде болғанша. Медицина үйдегедерге болықты сізін үйдегеге. Сонра бұлай алып қарасағыз, қиынды, жуаплыды, анында біле бізді қар бір сәбеге жуаплылық тұтқан, қар бір сәбеге жан ауыртқан, аны ауыруын тенткен. Алай амапсаға чықта, әсігізге түшірсегіз, соқыранғаныңыз боламынды бұ жолын сайлағаныңызға? Енді маңа инаныңыз зұмырат, мен амапсаға чықта, аны по телевидению экраннан айтқалығым түлде ұлалақ тыңылап тұрады. Бір күні да соқыранмаған ма, медицинскеге барғаныма. Не қиын есі де? Не қиын есі де алайды. Ма бүгіллікте де болады. Іште, ма апсағатта да, іште 11-леге, 12-леге дер қалып кеткенім де болады. Ма кеткен байрым күнде қиын ауырғаны алып келгерлерінде кече кеткенім. Но алай болса да, дағы да мен арып үйіме бара тұрған заманда соқыранып бармайма. Медицина да бұла жашауымы байлағанымы қуанама. Ну, кесімден да бек қарнашымай кечімей сәбілеге қуанама. Ала да аны сайлағаларына, үйбігілікте ала аңа соқыранмайын, ішіліп тұрғаларына. Әрттен бұла бар бізді үйбізден шығып, бірер больницаға ішілерге барып, ішіліп үйбізге қайтсақ ма олды насып. Күнінің ішінде де бір-бірі бізге звонит етіп, хапары біліп, айтамада біз разны специальны слабыз, ол специальны слабыла, бір-бізге де бұлышғанымызда болады. Аннан сұра ауырғаңы қалай қарарға керегін. Қайдам больницада кесінің қалай жүрдірге керегін. Аны бірінші мен алаға үретеме, амапсағатта... Дисциплинадан башлайыз. Алайды, зымырат қоу. Аннан сұра апсағатта сәбілі де жаңызат білелі де, апсағатта алай заман болғанды, што ала да мен үретелі келіп. Фатима Магомедовна, сәт шықтайтсақ, сіз сағатта перинатальный центрді бір бөлімге тамадалығы өтесіз, ол бөлімгіз, незат бөлімді, ары қалай сәбілі түшеділі, кесігіз бір айтығыз? Мен ауырған, емді жетмей туған сәбілі болған отделенияны бөлімінде совет өшіме. Краснодардан мен бошап келгеннен сұра, Ростовта о заманда жаңы башыланған еді, о заманда неонатологияда специальность алқын егеді айрылмайын, микропедиатр дейілі. Ма микропедиатр заманда башылайма да ішіліп ма бұл отделенияда. Ну, бірінші алайда ішілерге
удостоверением болыр үшіне Ростовға барама. Именно жетмей туған ауруған сәбілі Аллаға қарарға неонатология специальность нема ол жыл ачытыла. Бірінші ол жыл сертификат анымла алып ма ол жылдан бері қарайма. О заманда, помню, бізне отделение біз осағатта детский больница дейді. Мен ары жаш врач оқырға кетіп тебіреген заманда недоношенный сәбілені ішіне салып ухаживать еткен кувезі дейік, инкубатор. Аллай-лалай сүйеліп тұр елі, құрылмайын. И Ростов-на-Дону-да 20-я горбольницада мен қарап, тентіп, аны үреніп келіп, мол, Венгриядан келген кувезлі елі осағаттала. Маланы бірінші құрғаным ма, бүгін кім есімдеді. Ма аннан бері барама ол отделенияда малай қалай башылаған есім. Атама Аллах жандетте жаттырсын, хаман атама айтқаны есімде тұр еді. Бір іштен, бір ішке көчіп айлауын ұчы болмағыз. Төңіреген ташқа түк болмайды, бір іште ішілеп тұрғыз деп, мол есімде қалып кеткені та. Керті да енді жетмей туған сәбілі, анам бір айтқанды, ана жүрек, білесіз анам бір айтқанды еткен ет қысчық. Қосы чықланы да жетмей туғалары, екі әмейлі, ол қиын іш қиынды да сенген. Ауызлары бұла, тілері бұла бұлайыма бұрып деп айталмаған деп. Алай болса да мол атам айтқанын етіп, Ростовтан келіп, ішлеп башлағалы, ала бұла күрешеме. Бүгілікте өзім Мұрат Қуанчымы сізге айтайым. Көп болады, ұжен деп сағатта сейірісінен дедмейін, бірінші аллайлы келселе сейірісіне. Мен кесім қарап, кесім баққан, неданошыны қысчықла, бүгілдікте кеслері сәбе құрап, менге мама чықла болып келелі. Келселі о, врачын кімттеп айтса, аналары мені таныған етелі, сора звайнит етелі да, о заманда сота біле, баш тілелі ма, бұчық бұла мен, сіз бұқажыват еткенегіз деп, или сәбілен аталары, малай болып, енді мен кесім еткен сәбілені сәбітшіклері бұл алып, алай болса да қуанама, аны бұла бірге артықта қуанама жұты, керті да бір іштен бір ішке кетмей, қиын деп кетіп қалмай, қайдам аз төлейлі деп кетіп қалмайын, ол қалы есі да ол аны бұла барып. Сәбілеге да бұл. Бақыратын жолында кертіле қалған бәлесе, ол сіз болыс, Фатима Ғамидовна. Сау болығыз, Мұрат, сау болығыз. Иш кітабығызда, трудовой книжка дейбізді, орысша. Біз білгенден сізді бір печать талай жылыны перинатал центрді болғаныңызды. Алай мұды? Алайды. Алайды. Мауыл, главный печатім, стажировка бошалы алай, мұл жетмей туған сәбілі, мауыл барады ма. 45 жылны. Фатима Магомедовна, бұсаға чықта, ол заман ба тенгілештірсек, сіз ішке жаңы келген заман ба. Жетмей туған сәбілі, ол заман да көп мүту елі? Оғаса, бұсаға чықта көп мүділі отделение ғызда сізіне? Бұсаға да жетмей туған сәбейчікілі көп болғандыла. Аны екі түрлі зат бұла. Бірінші, ма бұсаға да қыс чықла, алғын заманда ча. Бұлай саулықлары қаты болып, кеслері де қаты болып, алай түлді. Артына дере баралмайын, көбісі малай замансыз туып қалады. Ол ма ашарықтан да көремемен. Бұлай қарасағыз ма бұсағатта, мен жаш ана чықла бізге келселе, уже жетмей туған сәбейі бұла келсе де, ана незат ашарға сүйгенін сүймегенін қарап, айран іч десең, айран ішмей түкеннен йогурталықты сөз чыңа. Қалған затында ол түкен зат, химия зат, ма ол барысы саулықларын абсыратады. Аннан сұра алғынша чынығып, алғын қиын іште ауыр жетет дегелікке сәбейіні сақлаған тұшыруға. Сұрамны ол чынығып өскен, артына дерді, Аллах бұла бұйырған 9 айда туады. Абсығатта, біркесек зықымы дерік біз алайды. Аннан сұра да бек ол ұзат барды, Зумырат. Ол не деді сегіз, алғын бек кетче заманда, замансыз туған сәбілені алай қорап бар елі. Апсығаттава 450 грамм, 400 грамм
Сағатта кесігіз біле ұшаға қыздайды қанегіз. Сізіні бөлімді 400 грамм болған сабичікле барлы. Реанимацияда, мап сағатта бізде перинатальный центрде, реанимационный отделениеда 450-400 грамм туған сабичікле қайттеп айнып бара тұралы. Апсағатта айнып кетемілі ала игі бол? Көп болады, айнып кеткелері көп болады. Конечно, аланы саулықларына қорқулары да болады, түрлі-түрлі. Но ол жетмей туғаланы санларын көп ала да етеділі. Алғын алайла құрап бар елі. Енді ала қошылып көбісіне, Аллаға шүкір игі болып та кетелі. Анан сұра үже бізден шыға башласала да, біз алаға Аннан ары қалай етеріклерінде айтып поликлиника қалай ебіз. Көстіклері, невропатологқа ұчуыт, ол алғын кетіп барған сәбілі. Пұсағатта жашауға қошылып, адам чықла болып. Аланы басаны жетмей тұрған сәбілі бол алада алайды. Біз көребіз пұсағатшықта бізнес толда. Россия Федерацияны ұрылынуыны айырмасы деген Аллай медалыны ғыз барды, аны түшінді обер медалы ғызіне затты. Ишексіз да Аллай затқа адам тыншыл болыр үші керті да ішілеген ішіне торлы берілірге керекті жүреге білі. Не зат айталық саны сенден? Қачан алған экзаны? Заслуженный врач КЧР, есімде де президенті Семенов заманда, ол заманда алғаным ол. Сау бұсылы қырал тамадаларымызда, біздің тамадаларымызда бізге әс бөліп, керек заманда сауға бергелеріне. Аллай затланы алсаң, бүтін да бек ешлерің да келеді. Учынаса, уанаса дейді. Учынаса, дағы да мен тамласында Алла айтқан ұмытын етмейін, бетлерін жоймайым деп тағы да аңа бек күрешесе алай етіп. Фатима Магомедовна, бұлай алып қарасағыз, ішігізіне қиын болса да, келген адам, ол сабиі игі болып кетсе, ол сізге бүсіреу де, тет сау болды дейді, бұлай ол затла болырла, сізіне ұчындырған да жашауда. Аны тұшында маса билергізге не зат үретесіз, алада медицина жолын сайлағалла, кесігіз қалай үлгі көргізесіз салаға, сабилеге? Аллаға мол, мен кесіме атам, кесі көчкіншіліктің да санып, оқуы да болмағалай. Ол менге үреткен затыны біріштен бірішке көч байланмағызды. Хаман алан үретемі, ан үретемі. Ма ішігізде қиын байланой, қиын ауырған болып, қиын алсағыз да, арып қиын алсағыз да, кетіп қалмайын, ішілеп тұрғыз. Хар күні, хар көп ішілеген күнігіз ол сізге үлгі болып барады. Ма 5 ауруғанға қарағаныға сегіз башығызда ол сізге опыт болып, ендіге Аллай диагнозыла келселе, сіз аны жөй біліп барасыз деп. Ма әтіп тұралла, ішіліп башылағалы, ол әткен ішілерін тұтып тұралла. Алла әтіп үреткенім олды сәбілеге да. Біз білгенден үш сәбіні аталары да Таулан, Ахмат, Диана, брекардиолог, хирургла. Алан аталары да белгілі хирург еді. Аны сүнде не зат айталықсыз? Аладан да келді ме бұлаға медицинаны бұлай сайларға? Меннен да бек Бұрлақов Ахмат, сәбілен аталары Аллах жәндетті жаттырсын. Аны үлгісі артықта 2 жаш чыққа. Бек ұлы болғандыға мен ол 30 жылдан артық ма Қарачай Черкес Республиканский больницада оперировать етіп хирург болып тұрған еді. Енді ма бүгілікте ол кесі де Бұрлақов Ахмат жасы да алай аталған еді жасы да енді ма бүгілікте ол ішілеген больницада Республиканский клинический больницада замглавна врача по хирургии болып малай ішілейді. Атасыны үлгісі еді ол. Аны операцияларын, қапарларын еңір сайын ала үйде кетшеліктен әштіп дүрелі, қалай операциялар. Мені үлгімден әсе де аны үлгісі көп болғандалаға. Бүгілікте қысшық Диана да атасы ішілеген балинсада кардиологты. Кетше жашчықта тоже ол специальностын сайлап, только ол Министерство внутренних делде сам начальника медицин части болып ішілей. Но барысы да ол медицинадан тепмейлі. Аталарына көп түрлі
мамин сизге кесме ауруганларым айтканча аңа да ма бүгүлдүктө бүгечеде түбөген адамла Ахмат Малай операция эткен эт, Ахмат жаным калтырган эт деп ал эди. Эсимде де ол дежурит эткен кече ранение жүрөккө пычак тийип алай ауруган түшкөндө жүрөк токтоп калганында жүрөктүн колуна алып массаж эткен эле аңа прямой массаж сердца деле открытый алай этип ал адамды сау калтырган эт. Дагы да Зумрат ана алай бир эткен заты бар эди. Ну хирургларны кесигиз билесиз көбүсүндө операция авариялардан кайдан бычак тийген башалай каналары кетип көп адам келет да бик жаңга коркуу каны кеткен адам келсе кесини группасы совпадать этсе кан берет, операция берет тургандай. Эфирде заманыбыз мунда бошалады, алай эфирде заманыбыз бошалган үчүн бизге карагандарга сизниче миллетибиздин оңлуу, болумлуу, мактаулуу кызы бир алгыш сөз айтса, ол кабыл болур бизге эртеңге караучуларыбызга деп акылым алайды. Аллах мени оорлуу миллетиме хаманда да шоолук берсин. Аллах мындан ары биздин миллетибизге көчкүлүк, кыйылык сынатмасын. Бир-бирибизди тутайык хаманда, бир-бирибизди сүйөйүк. Хар үйдөгүдө сабичкиле тусула, ол сабичкиле да башчыларынын төппесинен аягынын учуна дери кыяусуз сабичкиле болсула. Хар ана да сабичкилени колдоруна алып кубанч көрсүлө. Куру бир үйдөгүдө 14 медицина кулукчу болгон үйдөгү ол керти да насыплыды. Эртемле ишке барып, иңирде ызларына кайтып, миллеттен жамагаттан бүсүрөө тапкан Хубиланы улуу үйдөгүлөрүнө мындан арыда улуу жетишимле тежейбиз. Эфирде о заманыбыз мунун булбашалады. Сау калыгыз, эсен түбөшөйүк.